Tómenme una foto con la fogata. A ver, Lucho, una canción así para la fogatita de Boy Scout. La fogata. En posición Buda. Yo me paro allá y me tomo una fotito. ¿Qué cosa? Está Jules recuperándose de su caída. Está Luis, nuestro Boy Scout, nuestro Boy Scout. Oye, ¿se prendió? Salió bien porque me estoy achicharrando acá. Gracias. Año nuevo 2013. Ya, tírala, tírala. Más alcohólico. No, ya.